Sagula kabula ya kusang'ana. Anadibululu dimwe hakala na mkulu imwe yatangigwe Finehasi. Iyo kakala yokala hamwe na kaye yake. Kaye ya Finehasi kala na umbwa wao yanogile na mkulu yatangigwe Jaeka. Umbwa hiyo kakala kalondigwa ng'ani na kaye hiyo kwa via kawa mdahi na msang'ani yanogile. Kakala mkalizi yanogile ng'ani wa kaye yao. Siku dimwe imitondo mzwanda wa kaye hiyo kakala yotambala kugendelela kunzingo ya kaye hiyo. Baho wahulika dizi damwana yolila ihulikike ubanzi wa kuchisogo cha ikaye yao. Baho wamuona umbwa wao Jaeka yawile na damu mlomo. Muke wa Finehasi viawonile via kagesa kuwa mbwa wao kamuluma imwana. Bao Finehasi kengila mnyumba na kulawa na bunduki na kumkoma iyumbwa. Jaeka kagalagala hasi na kudanganika bahoba. Lusita lubuhi kufosa Finehasi kazunguluka kunzingo na kusigwa na henge mkulu ng'ani yakalile kadanganika angwazo na kumuona mwana mgima. Finehasi kalongelela mumoyo, kumbe Jaeka kakala yobomba na henge yalondile kumuluma imwana. Chihasanya ng'ani kumkoma mbwa wetu. Wamsiliza Jaeka kuno wana lusoyoyo lukulu. Siku mbili natu zifosile wabavi wengila muna ukaye ya Finehasi na kubawa vinu vingi ng'ani. Wamkumbuka ng'ani mbwa wao Jaeka kwa via kakala mkalizi yanogile wa kaye yao. Wose walonga kwa hamu cholondeka chiwe na umbwa mwenga.